Hola, buenas tardes. Estamos aquí con nuestro paciente, entonces vamos a comenzar a hacer la historia clínica. Ok, ¿cuál es su edad? 27 años. Ok. Ok, su lugar y fecha de nacimiento. Eh, 3 de mayo del 93, Ok. Río Bravo, Tamaulipas. ¿Cuál es su estado civil? Casado. Su domicilio. Abasolo, 502, Ujú. Avenida Morelos, Sí. en las Américas, fraccionamiento de Río Bravo. Ok. ¿Cuál es su ocupación? Eh, Odontólogo. ¿Practica alguna religión? Soy católico. Ok. ¿Tiene conocimiento de su altura? No. ¿Su peso? 83 kilogramos. Ok, ok, su IMC, su frecuencia cardíaca y su frecuencia respiratoria ya me la pasaron. Okay. Su temperatura estuvo normal, ¿verdad? Sí. Ok. Le voy a hacer antecedentes personales. ¿Fuma? No. ¿Toma? Sí. ¿Cuántas veces cuántos al día o cuántas veces a la semana? Me perdí unas 3 veces a la semana. Ok. ¿Realiza ejercicio? Sí. ¿Cuánto tiempo al día o cuánto tiempo le dedica a esta actividad? 3 veces a la semana. ¿Y cuánto tiempo? 1 hora. Ok. ¿Está bajo algún tratamiento? No. Ok. ¿Está tomando algún medicamento? No. ¿Padece alguna enfermedad crónica como diabetes, hipertensión, algún problema con la tiroides? No. ¿Padece alguna enfermedad respiratoria? No. Ok. ¿Tiene alguna discapacidad? No. ¿Tiene alguna prótesis? No. Ok. ¿Ha tenido alguna enfermedad previa? Gripa, neumonía, tos. Recientemente, Sí, en los últimos 3 meses. infección en la garganta, pero ya tiene rato. ¿Ha tenido alguna cirugía? No. Ok. Voy a preguntarle acerca de su familia. ¿Tiene su mamá o su papá tienen diabetes? ¿Padecen diabetes? No. ¿Hipertensión? No. ¿Sufren de problemas intestinales? No. ¿Problemas respiratorios? No. ¿Algún tipo de cáncer? No. Ok. ¿Problemas osteomusculares? Artritis entra ahí. Ok, no ese entraría en reumatoideos, ok. ¿Fracturas? No. ¿Usted haya tenido? ¿Cardiopatía? Tampoco. ¿Alergias? Tampoco. ¿Ha tenido alguna transfusión? No, tampoco. Ok. Voy le voy a hacer unas preguntas y me contesta en qué número se encuentra, ¿ok? Bueno, al hacer ejercicio intenso, ¿usted padece le cuesta respirar? No. Ok. Cuando usted sube una pendiente poco pronunciada, ¿le cuesta respirar? No. Ok. Cuando usted tiene va caminando, ¿le cuesta respirar? No. Ok. Cuando da unos 100 metros se tiene que parar para descansar porque no puede respirar. No. Y pues tiene algún problema respiratorio a la hora de realizar actividades como vestirse, desvestirse. No. Ok. Ok. Ahora, cuando usted hace un esfuerzo, se fatiga, por ejemplo, a la hora de cargar algo, en una escala del 1 al 10, ¿cuánto es lo que se fatiga? No sé, al cargar una mochila. 1. Ok.
Ah, ok. Ahora voy a... Voy a proceder a la palpación. ¿Se puede parar derecho? Ok. Ok. Voy a inhalar fuerte. Voy a exhalar en 5 segundos. Otra vez inhala. Sosténlo. Puedes exhalar. Ok.